Rohistan obat batuk anak nih bun. Andalan banget sih ini. Untuk yang lagi nyari obat batuk anak, boleh dicoba nih. Kalau saya sih udah langganan pakai ini. Kalau ini sih wajib ada di rumah buat jaga-jaga. Harganya juga murah kok. Anak saya cocok dan aman pakai ini. Batuk berdahak dan batuk gatal cepat reda. Info dosis dan aturan pakai ada di kemasannya. Lengkap banget deh. Langsung aja dicek out yuk. Belinya di video ini, biar dapat diskon.